She start tell mi di other part from weh she see. She seh she know seh mi gone in because she saw, memba she tell mi seh Leah gone in now. And she seh she just see doctor a run up and down, doctor a run up and down. Ooh, di elevator tek too long, a so dem a run up di stairs. Vashti seh, Leah, mi waan tok myself. My body weak, my body a tremble, everything just a do mi. Mother and father nuh turn idiot, everybody out deh turn idiot. Dem seh, a da room deh Leah gone in a, something wrong wid di baby, something happen to Leah. And dem out deh and and fi dem side a trauma or whatever. So, all di baby father weh did out deh fi di other girl, him start a get nervous. And mi sister seh, no, a nuh your baby mother, a da room deh my sister gone in, a your baby mother nuh gone over yet, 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 yet. So him kinda, she seh him must calm down, and di three a dem out deh seh, mi waan go in. Dem never did loud or nothing, yuh know, or boisterous or dem ting, because mi nuh like dem something. Yuh see, any day mi get loud and boisterous, a must because my cup full or something. But mi nuh like people inna my business. So anyways, mi just, dem out deh and seh, mi waan go in, security want mi, cyaan go in, and dem a seh no, and di nurse dem too, dem see seh dem a look, dem lock di curtain. So yuh know seh now my sister, she get worse, worse, worse nervousness. Yes, guys, nervousness is my word that I use. It helps for more emphasis pon nervous. So my sister get nervousness now. Seh, when she seh after everybody gone in and she see di short woman run and just hold di baby, and she seh she not even wait pon di elevator, she just tu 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 straight down a nursery. She seh, Leah, by di time di elevator reach up, di woman gone long time, 'cause she nah wait a second. Big up da PD deh, da short PD deh wid di inna di pink scrubs. She thick and short and pretty. She did inna one pink scrubs. I don't remember her name. She tell mi her name di night di baby born. By di time mi reach a nursery, mi nuh know who dem a talk bout. Sorry. So anyways, mi nuh memba her name. Mi nuh memba nobody name in deh. Mi just memba seh she short and she did have on di pinkish purple scrubs. And a she did talk to mi when di baby born. So anyways, Vashti seh after everybody clear out di room, 'cause everybody gone down wid di baby, she see dis long brown one come up inna elevator. And di man just a walk like, "It's just another day, it's just another day." And him gone in. Vashti seh, a weh him a go? After every, if a did my sister fi wait pon yuh, di baby woulda dead and bury long time before yuh reach up deh so. And di man, when him see seh everybody a run, and di man just, and turn back and go back inna di elevator. So if him nuh pay dem no mind. But honestly, mi just lay down deh. It never really bother mi because I know where di baby was. So mi just siddung and mi a seh, yuh know seh dem something a foolishness, and that's why a whole heap a things happen at di rest a hospital dem when yuh hear seh baby get thief and whatever, whatever, because dem a put di people, yuh cyaan put dem pon di same ward. Yuh know how much things a go go through dem head. But mi deh deh, mi just lay down, call my family and a talk to dem. Niece dem a ask, "When yuh carrying home di baby, Andre?" and whatever, whatever, whatever. Mi seh, "Baby asleep," or "Baby alright, man." So mi just do mi quarterly, have mi worship, pray. Sorry, pray. And just lay down deh. As mi seh, just lay down deh. So now, one a di night, di next day, we were, di next morning was visiting hours, must be 11 to 12, and then di other one at 3 to 5. Something like that. Go round di people, yuh know. Memba seh di baby born and di baby look alright to mi. Yuh see, when I go through di nursery door, another set a stinking attitude, yuh know. Like, why dem people deh a work inna dem field deh, mi nuh understand, mi nuh know. Mi just nuh know. Dem a look pon yuh like, Weh she fah? Weh? Just hurry up and come out. Anyways, mi nuh pay dem no mind, 'cause mi come fi see my pickney inna di visiting hours. So to hell by yuhself, 'cause mi nah come wid yuh. So anyways, mi deh deh and mi look fi di baby. Yuh see people, when mi go and mi see di amount a string, di amount a tape, dem put a tube yah so weh buss slit di baby lip fi push it down inna di baby throat or something like so, or some oxygen something. What amount a machine di baby deh pon? Mi tek picture a everything, yuh know. Weh on, weh off, everything. Weh connected, what amount a spot spot deh pon di baby from needle mark. There was not a solid space pon di baby hand fi touch, because all over yah so di baby a just likkle red marks like ants bite up di baby. And that was the first time from everything, my body just give way, mi just start shake, and mi just bawl. Yeah, water run out a mi eye. And mi seh, "What is this?" Mi seh, "God, what is happening? What is happening?" So, but every day mi deh pon di ward, mi go look fi my baby. Every day, every visiting hour, right up to di time mi deh. Mi nuh business who waan skin up dem face and who fah space mi waan inna. Mi siddung deh wid my baby, mi stand up deh, mi stand. And di next thing, yuh go in deh go look fi yuh baby, yuh know, and dem don't even gi yuh a chair fi siddung. Everybody come in deh stand up and look over di bed. So if a 2 hours, a 2 hours yuh go stand up deh so. Remember seh yuh foot swell up enough and yuh just have baby and all sort a something. Dem business. Dem business. Anyways, mi stand up deh. So, so mi foot draw down di morning, a so it swell up back because mi a stand up wid mi pickney. And one a di nurse weh come in pon fi har shift, she seh, "Yuh waan siddung, mommy?" Mi seh, "Thanks." And she tek one chair and gi mi. Mi deh deh wid di baby and mi a sing Learning to Lean and dem something deh. So di nurse a go seh to mi seh, mi nuh fi talk to di baby because di baby sedated. So dat di baby, 'cause di baby did swell up. Because a di pressure and di trauma, di baby go through swell up. So di baby was on ice for 72, di baby was supposed to be on ice for 72 hours. Then dem warm down di baby. So while di baby is on ice, di baby nuh fi get no feed nor nothing. Di baby deh pon fluid. So one, two, three, four ice pack or five ice pack di baby have. And when di cold, yuh just see di baby a go, 'cause di tongue out a di head, yuh know, and yuh just see man. Now yuh as a mother see dat. Not to mention di other side, so mi seh, mi nuh waan act up nobody who ever go through dat experience deh or bring dem back deh, so mi nuh waan dat. It never pretty. Sight was not a sight to behold. Why it was beautiful? Because di baby could have been dead and God spare di baby life. But it is sad because a weh mi see. And mi nah go share di pictures. Mi nah ever do dat. Anyways, mi deh deh and mi visit every day. Stock up wid Pampers, olive oil, everything. So she tell mi seh mi nuh fi talk to di baby 'cause di baby sedated. But my God tell mi seh mi must sing to my baby. So I sang to my child. I sang Learning to Lean, mi hum it, Learning to Lean on Jesus. And mi sing What a Friend We Have in Jesus and something else. Mi just deh deh. And mi talk to di baby. God seh, "Talk to di baby." And mi talk to di baby. And mi seh, "Look here, mommy come look fi yuh." And mi just a talk and mi a tell di baby seh, "Yuh see when mi come back, yuh nuh fi deh pon no more ice pack, yuh fi a warm down." Mi seh, "Yuh fi a warm down because wi nuh plan fi yuh live in yah so." When mi hear how long some baby in deh, mi seh, "Not in di name a Jesus." Mi seh, "Not in Jesus name, no. Mi not even waan yuh in yah fi 2 days, much less months." Eh? 'Cause doctor go tell mi seh, one man doctor a go tell mi seh, hey, dem attitude stink inna di nursery, yuh know. Some a dem. God bless di few good ones. Like one weh wear glasses and have natural hair, God bless she. And some other ones. She slim. She She very nice. So she slim, she have natural hair. And as she seh to mi seh, when di baby, when we reach deh so, anyways. So, him a go seh to mi seh, if yuh don't know how long it may take and whatever. And mi like, why yuh a talk wid attitude? Dem a gwaan like seh true mi look young, dem waan gwaan like mi careless and dem something. And mi a seh, dem nuh people nuh waan open mi mouth inna di hospital yah, yuh know, mi just a keep it humble and just easy and mek God do weh him a do, yuh know. Mi nuh waan disturb God work, yuh know. Cause my pickney a go through dis and yuh a go gwaan like yuh waan gi mi attitude. A yuh job fi tell mi wah a gwaan. Yuh understand? Anyways, so don't gwaan like mi a bother yuh. Mi just, mi nuh seh nothing to dem, yuh know. Mi just look pon all a dem. Yuh see every single one a dem weh gi mi attitude, mi just go home go pray fi dem, yuh know. Cause mi a seh, yuh see if mi nuh pray fi unu, yuh see if mi nuh pray fi unu, it a go be problematic. And self a go tek over. Yuh understand? And it a go delay di work a God. Yuh see, true mi nuh waan mi pickney in yah so fi too long, mi just humble myself and mek unu go on unu ways, and mi just pray fi unu and do mi thing. Yuh know. And mi go back. Di baby, like, couple days after, mi see some things come off, some machine turn off. Baby bout two eye spot gone. So mi ask dem, di PD, she come back. And mi seh, mi see seh, like, two a di eye spot gone. Wah dat mean? A time fi warm down? She seh, no man, baby, because we never need di other two, whatever. Basically, dem nah tell mi nothing. So mi just go, and mi pray again, sing again, go back. Next time mi go, baby come off a ice pack. Cause they told me that they will not be feeding the baby while the baby is on ice pack because they, something like that. So anyways, when di baby a warm down, dat time deh dem wi try di baby wid 5 ml a feeding. So mi must pump as much breast milk as, dat time deh wah pump. What is pumping? Nothing is pumping because fi squeeze my titty, mi seh it hot. Mi can't do dat. And mi seh, look how God good. I had the manual pump, yuh know di bottle one dem? Nothing nah do. A so di milk drop, it hitch up at di top a di bottle. Nah go down at di bottom fi seh, call down di other one dem. It hitch up at di top and tell dem fi stay in deh. So anyways, mi seh, God is so good. Big up Ashley. She gi mi one breast pump. One electric breast pump. And mi sister mix some concoction fi mek breast milk. And mi a tell yuh seh, yuh know, mi full bag, mi full bag, mi full bag, mi full bag. So mi go up deh, so mi go up wid bout four bag. Every time mi go up deh fi visiting, mi go up wid four bag. So yuh see when di pump and mi sister mix, and mi seh, "Look yah, nuh do no more, nuh mix nothing more," because it a stress mi out seh mi a pump and it just siddung and look pon mi because di pickney nah get di milk. Right? Anyways, prayer warrior pray. Yuh see di night when I went home, mi come off a ward now, gone a mi yard, 'cause mi mek sure seh my body heal itself very fast, so mi nuh stay another day because mi nah pay no extra money. Yuh understood? Anyway, so mi deh deh now, come off, gone a mi yard. Alright, go home, alright. Come and seh, yeah, di baby alright. So yuh see, inna di evening part when di reality lick mi, mi seh, "Mommy, mi nuh have mi baby." Mi seh, "Mommy, mi baby deh a hospital." Like a bed prepare fi baby come home and everything, yuh know. No baby. Baby deh a hospital. Oh Lord, seh. Same time mi siddung deh and start bawl. No, no, bwoy, and mi just, 'cause mi nuh bawl dem way deh. Mi just siddung and di tears just run. And mi father siddung deh, mi mother siddung deh, and father get up and go outside. At same time, him hear somebody weh him know, so him get up and go outside and call di lady come. And mi a seh, at a time like this, weh di mood weh mi inna, weh mi a go through, Daddy really a carry people come talk to mi. Mommy siddung deh so, mi siddung and Daddy gone. And mi just shake mi head. Shake mi head. Lady come. And when daddy tell her wah mi go through, tell mi seh a nuh God dis. Tell mi seh a nuh God dis. Di same lady, yuh know. When she come, she seh, "Yuh baby a go alright. A di same ting happen to my baby. A just dat a two time mi tie round di baby neck. A di same ting happen to my baby. Yuh baby a go alright. Wipe up yuh tears. God know wah him a do." And mi a tell yuh di truth. I felt better for the rest of the day, 'cause guess why? When she a tell mi bout wah fi her baby go through, she call her son, and her son was there. And him come and seh di same ting fi him likkle baby go through. So mi baby a go alright. Tell mi seh a never God send dem two people deh at di time that they were needed. So anyways, yuh know, dem come, so mi sleep. Mi never go inna di room. Mi sleep between my mother and father. Mi nuh care wah nobody waan seh. Mi nuh business how big mi big. Right between my mother and father, mi a sleep. Dem better mek space, and dem don't have a problem. So, I went there, wiggle wiggle between di two a dem, and I slept. 'Cause dem never did a go mek mi sleep alone. So anyways, mi sleep deh fi bout one, go back di next visiting. Mommy tek her leave 'cause she seh mi need her. Daddy did deh pon night shift or some evening shift or so, so him mek sure carry go hospital, him deh deh. Mommy and daddy deh deh right through. And mi sister and brother, mi niece dem and everything, 'cause dem nuh stop pray. And every time mi go a hospital, mi niece, "Auntie, you going for the baby?" So hear mi, "Yes, I am," 'cause mi have faith. Mi seh, "Yes, I am going for the baby." And every day mi come back, no baby. Dat a 1 week now. Next week, so mi go back. Every day mi go back, honest to God, every day mi go back, mi see better progress. God show mi seh tings a happen, because mi see, like, one machine, one next machine lock off. Wait, wait, wait. So di baby deh pon warming down. Di baby a warm down, yuh know, so yuh know dem a give di baby breast milk. Dem seh di baby need fi tek 5 ml. Di baby tek 10. Dem seh dem need di baby fi tek, di baby a tek 15 now, so dem need di baby fi tek 35. Yuh see when mi go back, di baby a tek 55. Look at God. So mi do everything, pump up everything, every single thing. Pump, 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 pump. Sabbath, my nephew a bless. So yuh know, I was there like, alright, mi nephew a bless. Wah mi a go wear, because wait, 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 clothes cyaan fit mi. Mi go a church. Church sister look pon mi and seh, "Wah yuh a do yah? Yuh fi deh home a prepare fi yuh baby." Mi seh, "Why mi must siddung a my yard and mope pon baby when God so good to me? Mi a come a church, come give God thanks and do wah mi a do. Mi baby, mi nephew haffi bless. Mi haffi come support my nephew. My baby inna God hand. God know wah him a do. No matter how mi a bawl, yuh know, no matter how mi a cuss, yuh know, mi know seh my baby half dead, phone dead, dead." Anyways, so I plug it in. So as I was saying, no matter how mi a bawl and gwaan, mi know seh my baby alright. All yuh see mi deh bawl, mi know mi baby inna God hand and quite fine. So dat a di Sabbath. Yuh see di Sunday. Look pon di other miracle. Yuh see di Sunday when mi go back a hospital. No, di Sabbath afternoon when mi visit di baby, as mi step through di nursery door, mi slippers pop off. And a draw di slippers go straight door mi a go. Put on di cover something weh dem put on, mask, everything, suit up and gone in. And when I look, di baby, dat a di time di baby did a tek di 55 ml a feeding. And di baby, di tube did come out and something deh so. And a whole heap more tings come offa di baby. And mi a seh, yuh see God, when yuh faithful to God, God do wah him fi do. Mi go a church and lef di baby to God, and when mi go back a hospital, half a di sitten weh did deh pon di baby come off. Look at my God. Now, yuh see di Sunday when mi go back up deh, go home and mi go pray and everything. Sunday when mi go back up deh, di nurse seh, "What about mommy? The baby not in the ICU anymore. The baby in over there. See yuh walk past the baby." See mi yah? Hey, yuh see, if I coulda jump up inna di hospital deh and seh, "Thank you, Jesus." Eh? Only thing I coulda smile and just look pon di baby and seh, "Thank you, Jesus. God, you are awesome. God, you are awesome." Goosebump tek mi, mi body just, mi just start sing. Mi just have worship wid di baby same time. Mi nah go have no loud worship fi disturb nobody else, yuh know. Mi just deh deh a sing inna di baby ears, mek di baby hear. And mi just a gi God di praise and gi God di glory. And mi just a repeat di scripture dem weh God a put inna mi mind. And mi just a speak, and mi just a pray, and mi just a gi God thanks. And di prayer warrior a pray fi wi same time. She never stop pray yet. Never. Never stop pray. Fi har prayer, my prayer, my family prayer, my church people dem prayer bring mi through. One a di time when mi deh pon di ward, one elder from church come look fi mi. Just as mi kneel down, mi done do mi quiet time and mi kneel down fi pray, and mi done pray, and mi a go get up, mi hear di somebody seh, "Don't get up. Stay down." See mi yah? I was so frightened. But mi just kneel down fi di prayer. Big up di elder deh right through. And di baby deh right yah so. Like, dem have three area. Like, weh yuh seh, yuh have di warm, di general, and one other one. Di baby was in one by, a dem alone did inna da one deh. So mi seh, "A wah happen? Why a dem alone deh right yah so? Why di baby alone deh right yah so?" So di next day mi go back. No, while I was there, something drop outta di baby. Like, di oxygen thing drop outta di baby. So mi jump up, mi get frantic, mi seh, "Nurse, something drop outta di baby. Di something weh di baby fi breathe drop outta di baby." Nurse seh, "I can't move now. Ask another nurse." Eh? Mi go to a next nurse, she seh she soon come. Mi try put it in myself. It go in, but di tape not holding, so it drop out back. And di nurse look up. She come and she look pon di baby first. She look pon di baby stomach and see seh it a move. She seh, "Huh." And she go down. And she seh, "Huh." Mi nuh ask her wah, 'cause di spirit tell mi a wah. Yeah, di spirit told mi what it was. Seh di baby a breathe by demself. So mi seh, "Alright, God." Yuh see, di next day, I went to the hospital. My baby was in the general nursery. So di baby move again and go inna di general nursery. So mi never know. So di nurse said to mi when she pass, "Huh, di baby deh closer to home." So a dat mek mi now realize seh dat weh di baby gone is a good thing, because when mi see di baby deh so by demself, and then mi see dem gone inna one crowded place, mi a seh, "Wah? Wah now?" But di nurse seh, "Closer to home, mommy." And mi seh, "Thank you, Jesus." But mi nuh waan hear dat, mi waan hear carry home di baby. So mi just be grateful to God just di same, and mi seh, "Thank you, Jesus." And di nurse, what she seh to mi? She seh, "Di baby breathing on di baby own." Mi seh, "Yeah." And oh my God. Anyways, go inna general nursery now. Di sister that was in charge, mi ask her if mi can try and breastfeed di baby. She seh, "Fine." So mi try, but first now mi a go do this, yuh know. And remember, di baby never did a tek di syringe. Oh, mi never tell di baby never did really a tek di syringe so wonderful. Spit up back everything. Most of it. Yuh see when di baby, when mi go so woman flick out di artifact. Yuh see when di baby clutch it. Di baby was fi suck fi, wah dem did seh? Half hour. All 1 hour ago, yuh know. Full, full, yuh know. Mi seh, yuh see when mi a breastfeed di baby, mi a tell yuh seh mi body just a run cold, just, mi just a seh, "Thank you, Jesus, thank you, Jesus, thank you, Jesus." And God mek it so happen that di sister come and see di baby a breastfeed and seh, "This baby breastfeeding? What? This baby taking the, is that baby going on like that?" And mi seh, "Yes, nurse." And she seh, "My God, no, man." And mi see she go fi di docket and do something. So when dem a run ward di next day now, when mi go, mi must name Prof. Mi nuh know if a dat a di job title or whatever. But dem a run ward and seh, "What's the matter with this baby? What's going on with this baby?" Di same doctor dem weh did a gi mi attitude. Weh never tell mi morning no more, because mi tell di doctor seh I don't want a MRI pon di baby 'cause di baby too young. So try do di ultrasound, because that was the recommendation I got from a doctor. 'Cause mi nuh doctor, mi nuh know nothing bout dem something yah. Mi a work wid what di doctor seh. So di doctor deh vex, dry up. I don't care. So then him seh, "Well, this is what is happening with the baby. The baby had the cord around the neck three times." Wait, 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 give dem lowdown. Di prof seh, "This baby and this baby out here already? My." And then she seh, like, "Mommy, I hope yuh stock up on breast milk, yuh know, 'cause this is going to be a big baby. This is going to be a very big baby. Yuh see how much di baby weigh when di baby born? And how di baby taking di feeding? Stock up, mek sure yuh pumping." And mi laugh. 'Cause mi just siddung yah, see mi a hold di baby. 'Cause mi just waan hear she seh, "Alright." And mi just siddung deh, mi just pray, mi seh, "God, God, do yuh thing. Mi surrender, God, do yuh thing. Mi stop question yuh, do weh yuh a do." And people, mi tell yuh, di lady turn and seh, "Alright, well, send home di baby because di baby doing everything." If yuh pinch mi, mi disappear to how mi a float. To how mi a float. If yuh pinch mi, mi turn. I seh, "Thank you, Jesus. Thank you, Jesus." And mi deh deh, mi a seh, mi nah tell mommy and daddy, mi go just go out deh wid a sad face like just usual. And 'cause mi walk wid di baby bag wid clothes every day. Every day God send I carry di baby clothes, 'cause di baby need fi come home. And finally, di clothes go pon di baby fi come home. And my mother, if my mother coulda run up and down inna di hospital, she woulda did. I could not hold the news. I wanted to surprise dem fi just come out wid di baby. But God was so good. Mi couldn't hold the, mi tell yuh di truth, mi couldn't hold di news. Mi tell mi mother before.